Welcome to episode 7 of Ramadan series. In this episode, let's make the super soft and simple pyaz ke pakode and make a special chutney for it. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي. Here's your super simple pyaz ke pakode ready. Now do like, share and subscribe to my channel and don't forget to follow me on Instagram.